Zoo na, tuaj txog kuv niam los. Tuaj puag tag kis no thaum 5 moos ces wb ua chim no ntshe 9 moos mam tuaj txog pem kuv niam teb. Nim saib seb tib co sab sab. Peb tuaj ces kuv niam ces maj me maj phuv los mas kos los txhua yam. Peb tuaj no, kuv phob, peb sawv daws tuaj nrog kuv phob, kuv me hlais kom me npaum ua pliag, coj nej mus hlais nplej na. Kuv niam muab ib nco tawm. No ces yog kuv tus niam hluas, tom nej ces tus yau, kuv tus no ces tus nkauj ntxawm. Es kuv puas muaj na? Li nkaus kuv tsab yog tsab no, Eej tsab nram hav, yog kuv tsab nram hav, Eej tsab tsab no ne. Cas nej niam muaj luaj cas kuv tsis muaj? Me, no txiv yog thauj kuv saib ho koj tus nqhis noj tag zoo hlo na. Kuv los noj tas mas npaum nkaus kuv lub, thaum kuv nqhis mas kuv txoj sia luaj nkaus tus tes twg qab, kuv los noj tag nrho lub txiv mas kuv mloog kuv txoj sia mas luaj nkaus lub vab. Niam dab laug, kuv mas nqhis txiv tiag. Niam laug tias, kuv tsis paub tias koj nqhis ntawd, kuv xav tias ntshe koj tsis xis noj no kuv thiaj muab ob lub xwb. Me, kuv de tau ib hnab npas lov sis kuv muab ib co rau cov pem tsev noj thiab, ib co muag muag ces muab noj noj ces. Qhuav siab ces yus lam noj lam noj txaus ntau ces. Me, nws tsw tsw hais yog tej co nws qab qab zib na, tej tsob nws cov noob tsawg ho cov es nqaij hauv ntau mas yus noj mas qab os. Thiaj lam noj txaus ntau, ib yam kuv yuav ib hnab, kuv yuav ib hnab koj noog 10 phav ces kuv yoom peb hnub. Ces txom nyem, peb cov ntxhais ces mus neej tag ces tshuav peb tug nus, ces ib tug mus tim ub ces tshuav tus no yog tus nus hlob ces tab tom kiam yuav pais tsis paub tias yuav tau pais rau thaum twg. Ces tshuav tus nus ntxawg ces pais ua nyab laj zog muag khoom lawm. Peb mas muab hais peb lub neej mas peb txom txom nyem xwb. Zoo no peb nram tsev los yeej txawv tsis deb pem teb, pem teb yeej txawv tsis deb nram tsev. Kuv phob mus kuv phob hauj lwm, cov dab laug los lawv nyias pais nyias hauj lwm pais kawm ntaub kawm ntawv tag, peb khiav mus ua neej tag. Ces kuv me ces nyob nram tsev ib kuag, nyob pem teb ib kuag. Tuaj pw pem teb plaub tsib hmo, pw nram tsev ib hmo. Ces tej no ces yog kuv niam tej khaub ncaws pas lev, mus nram tsev ces muab ntim hnab no cia, tsev teb tsis xov ces muab ntim hnab cia. Ces mus txog nram tsev ces pawg lug saum txaj hauv tsev ces cuag no thiab, yuav tuaj pem teb ces mus pw pem teb ces pw plaub tsib hmo ces muab pas muab lev sau ntim ib co hnab cia nram tsev. Yog tuaj pw pw pem teb plaub tsib hmo yuav mus pw ib hmo nram tsev los ces ho rov qab muab pas muab lev ntim ua ib pawg hnab cia pem teb no. Kuv me lub neej saib tej me thoob dej mas loj li loj. Koj tais diav loog cam txhij vog. Kuv me ces ob lub neej kiag. Mus hlais nplej, kuv niam nplej nplaum siav siav ces coj nej mus saib. Tus ntawd mas fab fab nplej zoo sis mas kuv me tias peb rov tag thib ntawd ces nplej cia li tuag ces nplej ces ci hnab ub hnab no xwb. Hnub no peb tuaj nrog kuv me hlais hnub saib puas tag no na. Ces me cov hav qos ntoo, qos ntoo yeej zoo kawg thiab mas kuv pom luag tej tej zoo luag yeej tu du lug thiab tiam sis mas cas ho khwv tsis zoo cuag kuv niam cov no thiab. Cov no ces yeej zoo kawg thiab. Cov hav nplej daj rhuv tim no ntag, nplej tuag tag hnab ub hnab no. Cov lub kuv me thiab kuv phob nkawd ces twb txom txom nyem los ntuj tseem tsis pab li thiab ntuj. Ho cov nplej txua pem qaum kev no ces thaum yub ces zoo tshaj plaws li. Tam sim no ces tuag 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 tag ntshe tim kuv me nkawd qhov teb laug dhau los yog ua cas li lawm. Cov nplej zoo no ces xyov yuav hlais cas li thiab los. Koj pheej ua tsi? Nplej ces tuag tag li no. Tuaj nws yog zaub qhoob. Ces kuv me cov nplej zoo no tiag lawm. Ntshe kuv me qhov teb ntshe hlais ntshe laib peb plaub hnab xwb. Tuaj pog na, tuaj tag kis no tuaj mas sab li sab os, tiam sis mas yog tsis thaij rau nej saib li rau qhov sab sab heev li. Ces tej no ces hlais nplej na. Na, peb hlais nplej ces kuv niam cov nplej fab fab cuag no, peb hlais ua tes cas muaj tes tsawv thiab, hlais puag pem no los ces peb twb hlais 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 txog no twb tas su. Ces peb hlais qhov no tshab nram qab ces nyob peb mus noj su. Nplej no es nws tuag tuag xwb os, tej zaum nws tsis tuag ces nws kuj hnab loj loj lawm hlo li no, tiam sis qhov twg tuag ces nws zoo li hauv no na. Kuv tsis tshua hnov, kuv tuaj tom plawv hab. Yog txhob puas kab dav thiaj hnov nej tham. Kuv me, kuv tus dab laug hlob, kuv tus niam hluas nrab. Tom no yog kuv tus niam hluas ntxawm. Tuaj pab kuv me hlais nplej os, hnub no mas hlais nplej kho siab zim li. Tsis xiam tas qhov kuv me cov nplej tsis tshua zoo muaj ceem heev, nkaus li tsis muaj tes thiab. Ab Looj nkawd los muag khoom los? Li tsob twg zoo ces kuj muaj. Ua cas yog li cas los yeej tsis mus tsev li ces peb mob ua ces koj tam sim mus kuv ib nplej ces peb mob peb mam los peb. Kuv tsis mob, kuv yuav mus tsev. Koj tsis mob ces tag kis koj tuaj nrog kuv ua ib hnub lawm. Ces mas mob. Lawv tiag tiag kuv tus dab laug lab tau txawj hlais nplej li sav. Nws muaj ib co siab cov qis no, ces yus laib txhais cov qis. Nplej qig tau ces peb hlais nce toj. Cas kuv pom luag tej me nyuam tub es txawj tua phom yog hais zoo tas li cas zoo nkaus es kuv dam nkawd. Yog koj tseem seev koj, kuv mas tseem xav kom ruam zog. Peb noj su, no ces yog mas kos liab thiab mas kos dawb. Zaub paj, kuv roj hau, peb tsis muaj nqaij xyaw los peb yeej muab roj hau kawg. Qab tiag. No yog nthab ntsim, zaub hob, lawv tsis hu nthab ntsim thiab. Ces yog zaub hob, no ces hob hob qhov ncauj tsis qab qab thiab ces no. Lwm iab no mas qab tiag tiag, cov daj daj li no. Kuv cov ciaj kawg, tiam sis tsis zoo. No lwm iab, cov lwm iab daj daj li no ntsw mas qhav tiag tiag. Cov mos mos iab heev, lwm iab no cov los los qab tsis nkig. Tsob noob lwm no mas yog tsob kuv tseg tsis tau. Ho cov zaub no cas nyob pem tsev hau no tsis qab sas. Yog thiab qhov tiag mas cov zaub nws yog zaub thaj mab xaj tiag, yuav yuav cov zaub rau puaj cov tsis qab, de kiag teb hau. Nws ntxhiab tsis qab yom. Kav liam, mov pem teb no suav. Qhov daj thiab kuv muab tsaws nrhiav rau poom roj mam rov qab txawb hov. Kuv phob nug tias poom roj qhov twg, lawv tias tsis pom poom roj, poom roj qhov twg, mas loj. Kuv tias kuv phob nug dab tsi no sav mas rov qab mloog mloog. Kuv tab tom nyiam. Yam li niam hlob tias peb tus nyab ces noj zaub tsuag, ho twb yog nqaij npua teb los tseem rau tham nws lub ntses thiab ces qab li kua qav. Twb tias nqaij npua teb kom hau rau kua me ntshiab si los tseem de tham lwm los rau thiab ces qab li kua qav. Nws tsis kheev noj ces nws tsis paub tias yuav rau cas. Kav liam, yus noj ces tsis tias nyab. Kuv niam tias peb tuaj txog ces kuv Noj qab nplej mus kib ua mov nplej tshiab no no kuv niam ces niaj xyoo kib nplej. Nplej siav los hais tias nplej siab xwb ces nws tsis qab li, es kom kib thiaj li qab no ces ua mov nplej tshiab no ces no tiag. Mus yuav xim coj los ua kom ntsuab xiab mas. Muaj dab tsi ua ces xuas liaj los xuas, xuas dab tsi los xuas. Ua kiag cov mov kom ntsuab xiab. Tuaj kuj los los nag ces peb ces noj nplej txom nyem tiag. Kuv niam cov nplej tsis zoo nplej tuag ces ua no ntshe cov ntshe tag kuv qhov teb no txaus noj mov nplej tshiab. Noj nplej no, cov nplej phem ces xuas pas khaub los tsis los ces xuas liag kuam. Saib. Kuv niam cov nplej ces tuag ib chim no peb ntaus tag daim teb no txaus coj noj mov nplej tshiab ib pluag ces xyov daim pem nplej tag pem no ntshe tau ob hnab xyov ua cas thiab lauj. Ntau ntau kawg. No ces ntau tag na. Ntau tag ces kuv me nyuam coj mus kib os, me nyuam coj mus kib ua mov nplej tshiab no no kuv niam ces noj mov nplej tshiab tsis kib ces tsis tau tuaj ntsig no ces tag sim ntuj los nag ces yus kav liam ua yam kuv niam hais os, ntuj tsis los nag me nyuam muab nplej ntub mam li kib ces tab tom ntuj ho los nag ces peb ntaus nplej tim no. Cov ntub ntub nag. Tshav nyuj. Tej yam no. Ntuj mas los los nag li, peb mas mus txom teb teb. Nplej nplej tag lawm ces, ua yog xyov kuv xov tooj ua cas cas mus plooj tas ib sim neej li lauj. Ntub dej es plooj. Mus de kua txob coj mus noj. Niam cog tau peb tsob kua txob tom no ces ntxim qab ces peb tias, yog yuav mus tsev ces mus de ib leeg ib teg kua txob mus noj tso. Mus de kua txob. Kua txob zoo nkauj los? Es neb nqa hnab tag kuv de cas. Kua txob mas zoo nkauj kawg, yog kua txob es fab xav tias ntshe, tuaj ntshe kuv niam yuav dob tsis laib na has. Qhov tiag kuv niam cav dob tau cas kua txob cas txi zoo nkauj kawg thiab. Ntawd mas fab li fab hav zoov xwb mas peb twb xav hais rau kuv niam tias kom muab tso tseg xwb no ho. Kua txob mas zoo nkauj tiag tsis lwj os. Nws kuj tsis txi ncwb puas tsawg thiab tiam sis mas nws txi zoo nkauj tsis lwj li. No ces tsis rau dab tsi li ho nws loj tuaj li cas ces loj li ntawd ces txi li ntawd li xwb. Kua txob mas ntxim qab tiag tiag li lawm. Kuv thaub ces qhaj tsis tau kua txob. Hauv lub neej no ces noj mov tsis muaj kua txob ces tsis qab li. Yog hnub no tuaj txog kuv niam cov kua txob kiag ces de ntau khua coj mus noj kiag kom kav ib tog li, kom kav lwm zaus rov qab tuaj txog. Coj tso twb yeej ces kav nws ntev. Zoo nkauj no yog tias cov nws yeej pib pib lwm thiab mas koj coj pes tso los nws yeej tsis kav ntev. Tab sis mas yog zoo nkauj li no ces nws yeej kav ntev kawg thiab na. Thiab muab cog kua txob kom tag nrho. Ntuj, yog kuv niam cog kua txob zoo plaws niag roob no los kuv niam tsis laib thiab mas yog. Cov nplej kuv niam tseem ua nyuaj tshaj kuv niam kua txob no na. Tab sis twb tsis paub tias yuav leeb nqi mus no thiab no lauj. Yog paub tias leeb nqi mus no ces tsis ua thiab. Kua txob mas ntxim qab heev. Kuv tus ntxhais yog kuv de kua txob no, no mov nplej tshiab no lawm. Qhov maij no mos. Ces yog niam qhuav pib rau hauv xwb. Me no twb yuav zoo los? Cov nplej twb daj kiag yom. No yog Hmoob lub qhov txos, hais tsis xav hais tias nyob yuav dwb dhau lawm no no. Neb cov no twb zoo yom, tsis has laus xwb. No thaum cov nplej, nplej laus ib lub 5 phav ces lawv muag cov no ib lub 15 phav. Ib lub 15 phav xwb me. Lawv cov txhuv no zoo nkaus ib lub 50 los yog ib lub 70 nkaus sav. Hais cov mov nplej tshiab zoo nkaus 70 los yog 90 los cas tiam sav. Kuv hais no mas tseb no xwb thiab hnov lawv hais ib tug tau muag. Lawv cov no lawv kib tiam sis Nplog kib mas Nplog kib cov txhuv ntsuab yom ib. Cov niam qhuav too kiag daj li ntawd ces lawv coj los kib ces ntsuab xiab ces nkaus ib lub 90 los yog 70 nkaus sav. Tsis no cov no, cov no nws siav siav na, nws cov txhuv tsis zoo nkauj na. Yog cov zoo lawv cov nplej liaj tam sim no na, mas kib tau cov mas ntsuab xiab cuag cov nplooj xwb. Cov no ces cov nkig, cov muab lam kub kub kawg. Me kub kub no tso tawm ntau nplej ntshe nws tawm pw. Daim niag ntaub pog ntshe nws tsis dim pa nws tawm pw os. Nplej kib, tsuas ha tag tag li, mov nplaum kib. Kib ntev ntev. No yog mov nplaum kib, puab yawm. Tej peb noj mov nplaum kib os. Yog ntshe qhov muag tseem lig tshaj nag hmo. Kib qhob noom ntag, cov qhob noom tag kis no muab nej noj es tib co ntawd ntag. Os, twb tias yuav pais muab taws thauj pem noj hmo tso siv kib no ntxiv thiab. Thaum kib kuv niam, yog tam sim no ces twb cuaj moos tawm ua, 10 moos tshuav. Kuv niam lauj kaub ces zoo kiag, tshuav tau ib yias. Muaj khaub, kuv ces rov qab kib toj yias thib ob ces, yog nyuam qhuav hliv rau hauv xwb mas ib xuab moos ntxiv ntau npaum no. Ntshe tag kis tsis hnov sawv ua tshais li lauj. Mus hlais nplej ib hnub los txog thiab, tseem los kib nplej thiab mas qhav tas tas lawm. Yog no ces nyuam qhuav hliv kiag rau no. Yog peb lub neej Hmoob ces tsis paub hais li lawm. Nplej yeej siav siav los tsis muab ziab kom nkig no, tseem hais tias yuav muab kib thiaj li qab thiab. Ntshe nej tsis tau noj mov kib dua ces nej xav tias ua cas yuav muaj cuag li los, tiam sis cov no noj mov kib ces lawv cia siab rau mov kib thiab. Mov kib no lawv kib muag txhuv kib xwb. Ces nyaj kib yias no tag ces tau pais pw lawm yom. Tsis yias no mas ntshe 11 moos. Yog kib nplej no tsis yooj yim kiag li lawm. Thaum no mas tsis tshua muaj ceem heev, tsis ib teg pib qhuav kiag mas muaj ceem kawg. Qab ntsev los? Noj mov. No kuv me noj mov nplej tshiab no zaub qhwv xyab nqaij npuas thiab. Noj mov nplej kib no mas peb xa ib tag hmo. Tsis, xa ib tag hmo xa kuv ib niag mas los zaum no. Da peb da los sib txiv tsuag na. Koj zaum koj ntawm ntxawm ib sab mas. Qab tas tas, noj mov quav. Kuv hais ntsev rau tom nej lub nej do zam ces nej noj ntsev hmoov plaus ces noj pw. Peb tsev neeg ces tsaus nti no, twb yog tseem los tsis tag, los tag mas ob tug peb coob. Zoo, tau ib yam koj hais no. Nyob qab cog qhob noom. Cov niag lawv muab ua ntim ib lub tais foos, mov raj hauv. Pog tias qhob noom qos ntoo tsawv. Tag kis no peb tsis tau txom nyem, tej tau txom nyem noj iab yus ua tsis txom nyem qab zib. Mus nplej tsiab khib. Kuv xav lub dag moj, kuv tsaug zog dhau. Ho kuv nyiam noj li no. Wb pais hub nab li wb lam noj li no wb lub. No ntawd ces sib tw mus. Kuv noj li. Koj tsis hais ntawd peb yuav zaub ntsuab xwb. Tsis yog hais lub zaub dawb. No tej zaub thwb nag hmo. Cov nag hmo peb noj yog zaub dawb Hmoob dawb tsis dawb. Hnub no ntxhov nkawd tsis tuaj na.